Tere, hea köögisõber. Mina olen Arvo Kassin. Olen oma koduses köögis ja täna ma üritan teha saia vormi. Te kindlasti mäletate seda. Nõukaajal isegi tehti. Aga ma ei ole seda ammu saanud ja tekis nagu need vanade retseptide järgi ja midagi huvitavat meelde tuletada. Ja muidugi selleks on siis tavaliselt saia. Meil kõigil jääb saia üle. Saia päts on tavaliselt kuskil 200-300 grammi ja siin ongi mul võetud 300 grammi saia, vana kõva saia, ma lõikasin ta viiludeks ja siis kuubikuteks. Ja siis nad nüüd ootavad oma järge. Siin on mul 400 ml piima, 4 muna. Need munad löön ma siin lahti, segamisnõus. Lisan neile siia 1 dl suhkrut, selle piima siia sisse, segamisnõusse. Ja ilmselt panen ka võid natukene, või ka putrararikku. Muidugi võib seda võid kasutada ka selle vormi määrimiseks, aga mina panen vormi põhja, selle vorm on täitsa uus ja ma panen küpsuspaberi, et hoida seda vormi seni kui ta uus on. Hiljem ta võib-olla kõrvab põhja. Ja siis muidugi läheb vaja siin õunu. Õunad näete, mul ei ole eriti maitsvad, ei ole poole auna taga, mida maitsva on õun, seda parem saab toit. Aga kuna mul on lihtsalt need poole aunad, hästi odavad pensionäri omad, siis ma kasutan neid ära. Ja siis on mul 2 dl ehk 200 ml pohlamoosi. Ja siia vormi põhja ma panengi kiht seda kuubikuid. Siis ma panen kihi näiteks moosi. Siis panen jälle kuubikud. Siis panen õunukihi. Õigemine moos, siis õunad. Siis jälle kuubikud. Ja need viimaseks kihiks ma panen saia kuubikud. Ja võt selle piimasegu, muna piimasegu magusa. Siin läheb ka kaneel sisse. Selle piimasegu ma kallan kõige peale ja lasen kuskil 10 minutit. Ta tõmbud, ta vajub see kihtide vahele, see muna piimasegu. Ja siis ma panen ahju 180-200 graadi ja pealt, et oleks kuld pruun selline meeldiv. Kõik mäletavad seda saia vormi. Ma mäletan nooruspõlves. Nii, siin me teeme siis selle vedele osa valmis, et siis ta saab siit, nii kui öeldakse, silma alt ära. 4 muna kõik see pealt. Laseme siia kaussi. Siia võib nüüd panna suhkru ka sisse, see karba ei tee. Ja püüame teda siis mingil mool lahti lüüda. Siia võib selle panna selle sula või, see karba ei tee. Kaneel.
ongi se piima munasegu valmis. Nii. Ja selle saame esialgu ära tõsta siit eemale. Ja nüüd on jäänud siis järgi need kaks kurikuulust õuna. Siin me näete sellise juurvilja või köögivilja koorimise noaga. Näete, saab väga edukalt ära koorida. Ja ei võtta ei tea kui palju aega. Ja muidugi saab südamiku ka välja lükata. Ja natuke saab siin aidata veel järgi noaga, et seda koort ära võtta. Ja siis minu kaust on olemas. Ja siis laseme ta viiludeks. Kallame siis siia kaussi, et meil kõik asjad on olemas. Nii, nüüd on siis see kõige tähtsam moment. Siin paneme siis nüüd neid, ma arvan, et siit saab ehk kaks kihti siit ka. Ja me peame siis kindlasti kolmanda kihi paneme sellest. Kõigepealt laotame siis ühe kihi siia. Saia põhja, saia kuubikuid. Ma mõtlesin alguses, et ma ehk röstin need praajahjus plaadil ära. Aga kõigepealt proovime niimoodi, et vaatame, kuidas saab. Nii. Ja nüüd võib panna siis ilmselt paneme õunu ühe kihi. Iga tihedalt põhi täis. Muidu jääb mul kohati nagu tühjaks see põhi, see ei ole hea. Nii. Ja ilmselt seda vormi saab siis hiljem süüa piimaga. Saab nii sama süüa. Selliga. Mina olen söönud nii sama. Nii. Nüüd on kiht õun olemas. Nüüd katsume kuidagi saada siia seda pohlamoosi. Ta on sellukone paksu võitu, aga võibolla õnnestub mul teda vanna. Määrida ta siia. Moosi paigandus ei ole nii, et sa määrid teda. No peasid ta on siin olemas. Kui ta oleks vedel, siis on sea kallata. Õunte peale. Jätame siis teise kihi jaoks ka veel. Nii, nüüd paneme jälle siis kuubikuid. Sest ega igas peres jääb seda saia üle. Seda, mis minul jäi üle, siis sellest ma teen. Kuivatan ära ja siis ma teen sellest riivsaia. See on hoopis palju parem kui kaupusest ostetud see riivsai. Ma ei tea, mis sinna kaupanduses või tehastes on pandud sinna, millest see tehtud on.
aga need kotleti paneelikud ja nüüd see kõik on hoopis oma tehtud riivsaiast hoopis paremad. Kui ta ei usu, proovige järgi. Nii, viimase kihi jaoks me jätame ka neid saiju kuubikuid. Nüüd on enam vähem juba näha, et palju siin läks. Natuke võib ka nüüd töö käigus näite niimoodi pigistada kinni, mida tihedam, seda parem, et seda õhku oleks nii vähem. Nüüd laome siis õunu jälle. Kõik need õunad ära, palju meil on siin. Ega siin juurte võtta pole kuskilt. Normi järgi on ette nähtud ja venelal oli huvitav sõna nagu kost. Kost. Selle kosti järgi oli kõik normeeritud iga asi. Et ega rohkem ei saanud teda kuskilt. Ja oli ette nähtud ja kõik. Aga siia oleks kulunud küll kolmas õun ka ära, et väheks ei. Nii. Aga noh, ja nüüd me paneme siis ülejäänud moosi siia. Tiltsutame see põhja. Moos. Siin võib ka muud moosi panna. Aga kuna siin see selles retseptis oli kirjas, unustasin ütelda, kus see retsepti ma võtsin. Viimases Tiiu numbris 2017 selle aasta viimane selles Tiiu köögi nurgas. Ajakiri Tiiu. Seal on see retsept ja ma vaatan, ohoo, tuleb meelde tuletada nooruspõlve. Siis ju vene ajal neid nooruspõlve, kui ise tegid, siis said, aga päris huvitava meelde tuletada. Nii, see nüüd olemas ja nüüd paneme siia viimase kihi. Saia kuubikuid. Hea siis kindi pigistada. Võime pigistada ka selle labidaga. Siis on nagu parem. Pigistame need kihid tihedaks. Siis läheb vähem vedelikku, kui vedelik kaob siin all ära ja peal jääb kuivaks. No, et kui hea see silikon labides on. See on ikkagi abimees. Nüüd teevad muusikad ka juurde, kolinad. Nii. Ma alles selle ostsin, selle vormi, päris paraja mõõduga. Enne mul ei olnudki nii parajad sellist. Ta kuskil on 22 või 23. Lai ja kusin kolmas pikk. Nii, ongi nüüd olemas. Ahi mul on soe juba 200 graadi juures. Võtse nüüd see vedeliku. Kallame talle siis peale. Võime teda veel natuke segada. Enne peale kallamist. Ja nüüd tuleks ta nii kallata, et ta enam vähem täpselt. Nõristame ta siia peale. Ta imbub kõik kihid. Peaks läbi imbuma.
siis me laseme tal seista kuskil 10 minutit. Siis ta natuke tõmbab selle kõik kihid läbi. Kes ei ole seda vormi teinud, siis proovige ka. Ja kindlasti kommenteerige minu postituse alla, et kuidas teil õnnestus ja kuidas teil maitses. Mind huvitab ka, mida te teistmoodi teete. Et see on ka põnev. Sest neid variante on ju kõiksugu variante, kuidas huvitavad ja maitsevad teha. Nii, näete, saigi nüüd otsa. Ma enam-vähem sai ka kõik. Ja nüüd me lasem tal seista. Näete. Lasem seista 10 minutit. Vahi soeneb praegust ja läheb küpsemisele. Siin siis minu saia vorm. Tuli ahjust. Ta oli 200 graadi juures ja 25 minutit. Nüüd ta jahtub. See siis minu saia vorm. Imaga. Ja disu.